Hey everyone, welcome back to my class unit 3. Now listen and repeat. Call me Vera. That is the name I go by. Mean ហៅខ្ញុំ Vera នេះជាឈ្មោះដែលខ្ញុំប្រើ Call me Vera. That is the name I go by. Mean ហៅខ្ញុំ Vera នេះជាឈ្មោះដែលខ្ញុំប្រើ One more time. Call me Vera. That is the name I go by. Mean ហៅខ្ញុំ Vera នេះជាឈ្មោះដែលខ្ញុំប្រើ This is my wife Sraylin. Mean នេះគឺប្រពន្ធខ្ញុំឈ្មោះស្រី Lin. This is my wife Sraylin. Mean នេះគឺប្រពន្ធខ្ញុំឈ្មោះស្រី Lin. One more time. This is my wife Sraylin. Mean នេះគឺប្រពន្ធខ្ញុំឈ្មោះស្រី Lin. This is my husband Vera. Mean នេះជាប្តីខ្ញុំឈ្មោះ Vera. This is my husband Vera. Mean នេះជាប្តីខ្ញុំឈ្មោះ Vera. One more time. This is my husband Vera. Mean នេះជាប្តីខ្ញុំឈ្មោះ Vera. Thanks for watching. Please subscribe and like if you enjoy. See you next time.